Buyur Zekeriya dayıcığım, senin derdin neydi? Kısırlık. Ya atma, yalan konuşuyorsun. Doğrusunu de. Prostat. O kolay ama 50 liranı alırım. Gel geç bakayım. Efendim siz aynen şu taşı kolye yapacaksınız. Boynunuzda asacaksınız. Fakat canlı renkler giyin. Bak ikisi böyle olduğu zaman kayboluyor bunların arasında. Bunu farklı tişörtler giyin. Kırmızı giyin, pembe giyin. Canlı canlı enerjik olur böyle. Enerjiniz yükselir. Her şey çok güzel olur. Kısmetiniz açılır. Gerçekten kısmetiniz açılır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Peki bunlar ne zaman olacak? Peki ne zaman olur bunlar? Ne zaman olur? 3 dolunay geçecek. Ondan sonra ilk güneş tutulmasında o size böyle yarinizi, manitanızı alacak getirecek o güneş tutulması. Hadi bakalım. Peki bu adamın benim kısmetim olduğunu nereden bileceğim? Nereden anlayacağım? Nereden anlayacağım? Bunu daha önce ben hiç düşünmemiştim. Nereden anlayabiliriz ki? Gözyaşlarında. Sizi görünce buradan böyle damlacık damlacık süzülecek. Onlar akacak sizi görünce. Aman yarabbi diyecek. Koşaraktan gelip sarılacak size. Hadi bakalım koşarak. Yaşadım. Çok teşekkürler. Sağ Hadi olun. koşarak. Hadi bakalım. Hadi gel sen de otur gel. Ablalarım, abilerim inanmayın buna, bu şarlatan ya. Sebze meyvenin beyniniz açılır ya. Kaç lan siz alın ya. Böyle cahillik mi olur ya? Bırakın bunu ya. Harbi diyorum size ya. Ne oluyor bu nümayiş be ya? Ne konuşuyorlar? Norveç fıçısı. Ne konuşuyor? Kendisi orada 2 çay satamayan gelmiş bana burada ticaret mi öğretiyor şu anda? Ya sen Üzeyir, sen ha? Hemen doğru karpuzların yanına gideceksin. Onlara böyle şırıngayla suyu basacaksın ki şişsinler. Onlar kilosu fazla gelsin. Hadi bakalım. Pii, yok vallahi billahi yok öyle bir şey ya. Bana burada ticaret... Yürü gidin buradan! Yürü gidin! Vallahi kafanızı patladı. Ay, taşlar. Taşlarımız var. Her türlü olaya karşı hepimiz relax oluyoruz. Hiçbir şeyimiz kalmayacak şimdi. Bunların hepsi unuttuk, geçti gitti. Neyin var? Neyin var senin Allah'ını seversen? Neyin var senin? Prostatı mı var? Sadece o mu? Allah, para makinesinin bile kafası gitti ha. Para saymaktan. Hayır inşallah. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Hayırlı işler olsun. Bak sana ellerimle yaptım. Selamlar. Spesiyal bir şey basıyorum.